Statue. Diyan, Lika. Papa. Doon ka ba? Merong salameng. We're here in New York. New York, Statue of Liberty. Today is, what day? Sunny day. Today is... Kaya naman itong kasama ka? Artista to. Sino to? Artista. Yan. Ako din. Ikaw din? Autograph? Autograph? Autograph din. Autograph. New York. Statue. Artista din ba to? Statue. Tingnan mo yung mga puti. Nyo. Hanap tayo na nyo. Bakit ba sa mga patay? Ah. Secure. Yeah, boy. Hello. Hello. Hello, hello. Oh, baby. Ramsey. Ito si Teresa. Wala nang Jose Rizal. Palitan na. Yeah! Palitan na na Statue of Liberty ang Jose Rizal. Okay na?